Vitið þið, hvað algjörlega ómissandi? Ég veit loft! Nei, erum við ekki að tala eitthvað til að gefa í skóin? Jú. Ég veit vatn! Nei. Maður setur ekki vatn í skóin gluggagægir. En kerti, erum við að tala það? Ómissandi skóin, fætur. Nei, strákar. Hamsa tólkuðu þetta. Nú, með skötunni, algjörlega ómissandi. Ætlarðu bara að gefa eitthvað? Gefðu frekar gjafir sem bjarga lífi barna. Sannar gjafir UNICEF.